Didulang sadulang lai kapandulang kaya di laman. Diulang bersejarah disambung kini nak sanang hati di dalam sajuk di dalam kiro-kiro Atatungkui bana banang suto rabakalawi anyolai tagondo-gondo sampan jobi dua panangko ikan di pangat pantai Yamani. Pulau Pisang kamananti. La balik le dari puncak gunung nak taruh ikan dale le dari pado duduk pemanung didengar abab dikisah. Kopi agak setengah gali. Masana La balik le dari andale taruh ke kota Padang sudah minum kopi agak sekali besok puluh rokok agak sebatang. Luri jalan ke kota Padang di situ ketemu batang pau sangi besok puluh rokok agak sebatang manggalu apu asok jando kalangi. Amuaro kasasinyo. Ayolah balai bapak si malin naya kandung si biran tulang. Mencari duit kana monyo entah pabilo bapak pulang entah pabilo ya kembali Mande pandang yu oleh kapa kata ngalawi de bapak si malin pai marantau rupo itu mula kini babalik malah pulang maso itu akan ruangan malin bertambah sare yu. De hari baganti hari, hari baganti minggu, minggu baganti bulan. Lai malah candonyo seorang laki-laki di tepi pantai Muaro. Wai maniko mabagian banamo si malingkundang. Cuitu bana lemo laki ini anak rancak rupuelo dukun kampung mana kamanjaweknya masuk itu Mandanga lelalai cendo malin yolai boleh pulau orang sabali. Lalai lah nak cendo dia lalai. Citu wana le malaki ni. Lekarami le orang nanti boleh karami orang nan datang mencari maling kundang.
letapanca ati mande sanang wana sajua di dalam kiro-kiro nindak tabado mai adek larupo anak yonan lain si malin kan yo sukoyo kok pai bamain yo ka bamain sifat tekong yo bamain sifat tekong kaba main kulerang nyo ba gambar kalayo tokok lele apulai mancik-mancik nyo ka 10 cetu mana lemo laki ni amam biak karam biaknya santiang pulo rajin bakarajo capek kaki ringan tangan yalah banyak orang nan sukong baranjak gadang yo ma'alulakan duit di dalam kesederhanaannya awaklah musikin leban seidu ya malinkan yo le orang rajin pulo bakarajo lesado do kapal na masuk nambah labu le dari luar kok patut membongkarnya 10 kok sapatut mangkiknya 10 matuan kapal masuk di dermaga otapilawi mencaliak le anakku rajin bakarajo le capek kaki ringan tangan orang le sayang kasawali banyak le orang nang le kasuko le kata pakai wana malila di kampung bertanya le orang sekulilang anak sialan nak sarajin ko wana situ wana kecek orang kampung bakato lah orang sekulilang cendonya di lapo kok membasuh piringnya santiang pulo mengapiang kayu le apo lain anak kocak dia ndak tawado doma bagian omalin kundang nyampang kok gadang anakku isu iyalah jadi anak nangka orang jadi gadang jadi orang kayu anakku isu kalau menurut awak lo jadi orang cadi kong lo merat anakku isu masana situ bana orang babisiak sawali kampung kalau nyolai pamarantau